Kapang ta huktai bukuk chong Nia 21 tarik Tini Rwngswrwng nairok Roman script sanlaimani Tini 22 tarik ni thangka tabuk horni Aikha Hatai Thik haikeno tabuk nari Rwngswrwng nairok bolongko thui tonglaimani mangkli kesai khaika wan ma singcha lai bulai tumlaiei segun bulai tumlaiei norok nukhna Rwngswrwng nairok obosta bomaike thui tongkha borok gobang ma Rwngswrwng nairok amaikeno o jagao bachakaro baksa thui tongo nasignani bolongo obo bui nus nuglak nasignani belaini wan ma singcha phariang mukhangbi sini ba dagaino nari bolongo amaikeno thui tonglaio rengtai buyang bekang mangpili narono nugana gerengui tongna amaikeno nasignani tini je o jaga ti shepni root block khlaitano khainai rok belani wan ma singjake bike sakao no helmet thoboi rok thui tonglaika belani khairogo Rwngswrwng nairok no khangke Toli channel. Sini mana cuma yang sama toli lah. Yes, long.